Ala, nakaharakan pala, bastos. Oh. Huwag ka tawawa, bakit mo eh? Cholo. Kumanta ka para ganda. Ay, taka, di ko pala na-record. Yun, ayos na. Oh, dali, ayos na, naka-record na. Ay. Oh. Tatago ka pa. Ano ka, artista? Ganun mo na yan. Sige, teka. Alay! Paka-YouTube! Yeah! Wow! O nga naman, ba't ka naman di kayo Kentalina?